Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai teman-teman, welcome to my video. Oke, kali ini saya akan unboxing HP yang termasuk HP keluaran terbaru untuk tahun 2019, yaitu Samsung A50. Oke, sebelum saya unboxing, jangan lupa untuk di like, subscribe, share, and comment. Oke, langsung aja kita unboxing. Let's go. Oke, ini adalah Samsung A50. Samsung A50 ini teman-teman dibuat di Indonesia, warna biru. Oke, ini modelnya Samsung A50. Bisa dilihat ini adalah spek daripada Samsung A50. Ada Infinity U display, 3 triple kamera, dan sidik jari on screen fingerprint. Ini sudah disupport oleh 4G octa-core prosesor, habis 16,21 mm atau 6,4 full rectangle, 157,66 atau 66,2 corner full HD plus AMOLED. Kamera utamanya yaitu 25 ditambah 5 megapiksel tambah 8 megapiksel. Jadi kamera untuk Samsung A50 bagian belakangnya ada 3, tapi kamera utamanya 25 dibantu oleh 2 kamera tambahan. Terus kamera depan ada 25, yaitu front kamera. Terus memori internalnya ada 64 GB internal, RAM-nya 4. Oke, saya akan buka isi dos dari Samsung A50 ini. Oke, langsung aja. Ya, kita buka. Ternyata ini udah apa aja yang ada di dalam Samsung A50. Wah, agak ribet dikeluarin. Oke, ini plastiknya. Ini adalah tampilan dari luar Samsung A50 berwarna biru. Ada kabel casnya, bisa dilihat. Ini Samsung. Ini ada cas asli dari Samsung. Oke, terus ada kabel USB-nya juga untuk dipakai cas. Ini masih dalam segel. Oke, lanjut. Ada headsetnya dan ada pembuka soket LCD. Oke, ini. Terus agak sedikit lewat bahwa baterai dari Samsung A50 ini yaitu 4000 mAh. Cukup dilihat dari tampilan yang kecil, ringan ini, memiliki baterai 4000 itu sangat luar biasa teman-teman. Oke, kita buka aja. Lihat, seperti yang saya katakan awal bahwa dari toko tersebut sudah menempelkan casing menempelkan anti gores pada buat bagian depan dari LCD Samsung A50 ini ya. Bisa dilihat udah dipasang anti gores. Sebenarnya anti gores ini bukan anti gores bawaan dari Samsung, tapi dibeli terus dipasang oleh tokonya. Dari tokonya langsung dipasang. Jadi saya beli begitu istilahnya, terus dipasang. Oke, dilengkapi 3 kamera. Ini. Oke. Terus yang pertama itu dia punya 3 slot. Jadi 2 kartu plus 1 memori bisa masuk semua. Jadi tidak ada salah satu memory card yang harus dikorbankan. Oke, kita coba buka aja. Nah, ini adalah tempat memori SIM 2, terus memory cardnya 1. Kita coba nyalain Samsung A50. Kita ngetes dulu kameranya, kamera depan Samsung A50. Kita ngetes foto dulu. Wow, foto saya ada ya yang ngetes. Oke, kita ambil contoh, kita tes foto. Coba.
Wow, ada dua ya. Ngetes salah satu kalau mendekatkan atau menjauhkan. Bisa. Oke, di model jauh. Kita foto, tes. Oke, tes kamera. Oke, mungkin gini aja unboxing untuk Samsung A50. Oke, mungkin itu aja video tentang unboxing Samsung A50. Kalau teman-teman suka, jangan lupa untuk di like, subscribe, share, and comment. Dan mohon maaf kalau ada kekurangan dalam unboxing kali ini, karena kesempurnaan itu hanyalah milik Tuhan semata. Oke, jumpa lagi di video berikutnya. Salam Flow Bamora.